Mau mulai usaha mie? Tenang, Machine punya mesin mie yang siap bantu kamu produksi sendiri. Mau usaha slice beef? Tenang, ada mesin meat slicer biar potong daging jadi gampang dan rapi. Mau segel makanan untuk usaha biar praktis dan rapi? Tenang, mesin sealer dari Machine siap bantu. Atau mau usaha es batu? Gak usah bingung, mesin es batu juga tersedia di Machine dan masih banyak lagi. Pokoknya, semua mesin untuk kebutuhan usahamu ada di Machine. Di Machine sekarang buat tanya-tanya mesin sesuai bisnismu.